Wel, mae'n fraint ac yn bleser cael anarch y gynhadledd am y tro cyntaf yma yng Nghasnewydd. Gan fy mod i'n ferch o Gymoedd Gwent, a'r ardal hon yn agos iawn at fy nghalon. Ces i fy nghodi yng Nghwm Bran, rhyw ychydig filltiroedd o'r fan hyn, a'n nhad a mam o Rymni, y cwm lle ges i hefyd fy addysg. Erbyn hyn, rwy wedi ymgartrefi yn yr Alltwen yng Nghwm Tawe. Ac rwy'n falch o fod yn gynghorydd cymuned dros yr Alltwen a'r gyngor cymuned Cul y Bebyll, ac yn ymgeisydd dros yr Alltwen nawr ar gyfer etholiadau lleol y cyngor sir a'r cyngor cymuned. Mae sawl peth wedi fy ysbrydoli i sefyll fel ymgeisydd Plaid Cymru dros fy nghymuned. Yn gyntaf, arweinyddiaeth Lian Wood. Does yna'r un arweinydd arall yng Nghymru sy'r mor ddidwyll a diymhongar, mor weithgar dros ei chymuned a'i chenedl a Lian. Diolch Lian am roi'r hyder i fenwod fel fi i sefyll etholiad. Menwod sy'n rhannu'ch acen. Sy hefyd yn rhannu eich gwerthoedd sosialaidd, eich gweledigaeth dros gryfhau cymunedau Cymru, a'ch angerdd dros sicrhau nad yw anghenion trigolion cymoedd fel Cwm Tawe yn cael eu hanwybyddu. Yn ail, fe ymhysbrydolwyd gan grŵp gweithgar ac ymroddedig Plaid Cymru ar gyngor Castell Nedd Port Talbot. Gallai ddim eu henwi nhw gyd, ond hoffwn ddiolch i Lynette Purcell ac Alun Llywelyn yn enwedig am eu cefnogaeth a'i hanogaeth. Mae'n cynghorwyr ni yng Nghastell Nedd yn batrwm o'r hyn dwi'n ystyried y dylai cynghorwyr fod. Maen nhw wedi hymrwymo i wasanaethu eu cymuned, yn gweithio'n ddiwyd i sicrhau tegwch i'w hetholwyr ac yn codi llais pan fo gwasanaethau allweddol yn cael eu torri. Wrth gnocio ar ddrysau cartrefi'r Alltwen, rwy wedi clywed dro ar ôl tro bod pobl yn teimlo nad yw eu lleisiau'n cael eu clywed, nad yw eu hanghenion nhw'n cael eu hystyried. Mae cyfle gan Blaid Cymru i ddangos ac i brofi ein bod ni'n blaid sy'n gwrando ac yn ymladd dros ein cymunedau. Ein bod ni'n blaid sydd â'n gwreiddiau yn lleol ac yn blaenoriaethu cryfhau ein cymunedau, a mae dyna'r modd y byddwn yn cryfhau Cymru. In this difficult time of political uncertainty, I'm passionate about ensuring the right of my community to a fair society that protects the vulnerable. And I will fight for the realisation of economic opportunities that will create prosperity and hope. Councils of all colours that accept their lot, don't believe in or work for change, betray the people they are supposed to serve. They betray Wales. As Chair of Governors at Ysgol Gymraeg Pontardawe, and as one of the organisers at Tir Gwryd, the Neath and Swansea Valley Welsh Centre, I've seen firsthand how community activity creates confidence. It creates opportunities and strength. It enlivens and it empowers. I'm standing for election because I refuse to sit on the sidelines while education funding is being cut. And the future of community resources such as Pontardawe Arts Centre are being threatened. Mab enwocaf yr Alltwen yw'r bardd Gwenallt. Disgrifia yn un o'i gerddi am ei fagwraeth yng Nghwm Tawe, y Merthyron, ddiflaniad yr utopia oddi ar gopa Gellionen. Mae'r heriau economaidd a chymdeithasol heddiw fel yng Nghyfnod Gwenallt yn rhai caled ar gyfer trigolion ein cymunedau.
ond nid ydynt yn rhai nad oes modd ei goresgyn. When utopia fades, when people lose faith in the possibility of change, in the ability of their politicians to represent them, then frustration and anger moves in. These council elections are the most important that we have seen for a generation, because from Trump to Farage to Le Pen, this is a time of reaction. And it's on the ground that we in Plaid Cymru can get our voices heard, on the ground that we can challenge the vicious racism of the English tabloid press. On the ground, by knocking doors, we can share our vision of Wales, imagined in terms of its best values of tolerance, dignity and freedom. Freedom for all who call Wales their home. Yes, we must replace what increasingly seems to be the dead hand of Labour in our communities. But it is also our duty, as members of Plaid Cymru, to drive back the toxic right-wing politics of UKIP and the Tories. Nawr, mae angen I bob aelod a chefnogwr godi a gweithio. Gweithio I sicrhau bod ymgeiswyr Plaid Cymru ar hyd a lled Cymru yn cael ei hethol. Ac felly'n medru lliwio cwrs ein cymunedau drwy'r cyfnod heriol sydd o'n blaenau. Diolch yn fawr.